Шупашкарта ҫӗкленекен кадет шкулӗ ҫывӑхӗнчи парка та ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗччен туса пӗтермелле. Кунта мӗн-мӗн хута яма палӑртнине хула администрацийӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑн малтан лаптӑка йывӑҫсемпе тӗмсенчен тасатӗҫ, тротуарсем сарӗҫ тата 30 ытла сак вырнаҫтарӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах аллея тӑвӗҫ, спорт тата вӑйӑ хатӗрӗсем вырнаҫтарӗҫ. Хальхи вӑхӑтра парка ҫутӑ кӗртеҫҫӗ. Контракт хакӗ 75 миллион тенкӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлакан организацисем паллӑ. Проекта федераци, республика тата хула хыснисенчен уйӑрнӑ укҫапа пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Хӑтлӑ хула тӑвас федераци программипе вӑл Шупашкарта 15-мӗш проект пулать. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков яваплӑ тытӑмсене строительство ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫланине пӑхса тӑма хушрӗ. Ларура Шупашкарти аэропортра 300 вырӑнлӑх ҫӗнӗ парковка уҫӑлнӑ пирки пӗлтерчӗҫ. Ӑна тума 15 миллион тенкӗ кирлӗ пулнӑ. Хальлӗхе парковка тӳлевсӗр. Скворцов тӳремӗнчи чарӑнӑва вара автотранспорта кӗме чарнӑ. Ҫавӑн пекех ларура коммуналлӑ технологисем предприяти пирки сӑмах хускатрӗҫ. Малашне хутса ӑшӑтас ӗҫе хулари Теплосеть компани туса пырӗ. Республика кӑларӑмпа Анастасия Алангина, Игорь Зверев.